ава, я лезги руш. Ватан вуч я, чидани ваз? Ви япара гьатнани лагь и манидин ширин аваз? И гафуни рикӀ атӀана, ви вилерал нагъв гъанани? Садра лагь, вун ватан чилел темен гана ярх хьанани? Ширин яни, туькьуьл яни, чир хьанани накьвадин дад? Акунани ваз ватандин гьал, ватандин кьуьд, ватандин гад? Бубад кӀвалин дакӀардавай экв я ватан. Дидеди чаз хурал кьуна чими-чими, гьар къуз гайи нек я ватан. ЧӀал амачтӀа, ватан амач. Халкь авачтӀа, ватан авач. Ватан диде, ватан кӀвал я. Эй, лезгияр, кӀеви хуьх кӀвал, кӀеви хуьх чӀал. Ватан кӀвал я, ватан чӀал я. КӀвал хуьх, чил хуьх, тӀвар хуьх, лезгияр. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалав аламат ква. Гьатун патал и ашкъ чанда, вун адан цӀу кана кӀанда. Ваз дидед чӀал кӀан хьухь, зи хва, ам диде хьиз на хуьх, зи хва. КьатӀутӀ вуна адан сесер, ийидайвал рикӀиз эсер. Кьу кьегьалвилин лишан я. Кьу кӀвале авай ви хизан я. Кьу гьунар я чи бубайрин. Мехъер я чи убайрин. Крар я чи дигеда авай. ЧӀал я чи меци авай. ТӀавар я чна чӀугур. Къеле жал дал лугьур. Уьмуьрда чаз гъуцар патай. Гъвар я чи руьгьдин. ЦӀаяр чи рикӀера авай. Ир я чи ватан лагьай. Гьар гафунихъ ава аваз, гьар гаф милли шиир я ваз, хайи чӀалан суьгьуьрда ваз, уьмуьр гъала бахтавар яз. Гьуьрметлу мугьманар, азиз балаяр, къе чна и чи мярекат дидедин чӀалаз бахшзава. 21 лагьай февраль, сифте нубатда, чи арадай акъатзавай чӀалар хуьн ва абур вилик кутун паталди тайинарнава. Чи ватан Дагъустан я. Ина гзаф миллетар дуствилелди яшамиш жезва. Авар, дарги, лезги, урус, табасаран ва мад вири гьисабиз жедач. Гьар халкьдиз вичин хас чӀал ава. Чи чӀал гьим я, балаяр? Лезги чӀал! Аферин, балаяр, дуьз я, лезги чӀал. Чун лезгияр я, чи чӀални лезги чӀал я. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгьдин нурарай, дидедин мез, играмиди алади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Дидедин мез, играмиди алади, тухузвайди дерсерни туькӀуьрзава за ви чӀалал мецерни, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Зи лезги чӀал, вун зи халкьдин дамах я, ам чир хьуна чи гьар кас уях я, чаз чида вун гьар са касдин даях я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. ЧӀал чир хьун, им са чӀал ваъ, адан тарих чир хьун я. Бубайри чал агакьарнавай хазина чӀал чна квел, чи балайрал агакьарзава. ЧӀал, лезги чӀал чир хьайила, лезги чӀалал рахаз квевай, квез чир хьайила, куьн халис лезгияр я лагьайтӀа жеда. ЧӀал хуьн паталди зегьмет чӀугуна кӀанда. Эгер чна чи хайи чӀалаз дидедиз хьиз гьуьрмет авуртӀа, чӀал чи мецерал гьамиша амукьда. Халкьдин ширин авазар зи нефес, зи гьава я, гьар гафунихъ авазар бегьемдивай дава я. Лезги мани чи тур я, чи чӀал хуьзвай есил я, ам гъуцарин хатур я, фараз язва несилра. Къуй хуьрай чи маниди тӀямай лезгин булахдин, мани чӀал я манидин, руьгь я хурам дамахдин. ЧӀагъандалай 40 мец, 40 чӀалал рахада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада. Дагъларин дереяр чӀагъурар макан я, цуькверин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдай, гьунарар къалурдай, къалурдай макан я, рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Манияр муькъвеле чи, квелай шадбур аватӀа, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада. Дагъларин дереяр чӀагъурдай макан я, цуькверин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдай, гьунарар къалурдай, къалурдай ватан я, рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Чинин патав ацукьнавай Секинат бажиди вичин къужадивай хабар кьазва. Ярамаз, хъчери афарай, тахьайтӀа шуради. Йикъа шумуд рандуй хъчад афарай, чувал малар туш хьи. Аквазва адаз къариди чкалдал къат-къат хъчар экӀяйиз, абуруз тӀуб гузва. Винелайни чкал экӀяй хъувуна, къерехар жакӀундив кьазва. Рагьмандахъди чуькьни ийизвач. Вуна заз афарар хуьз куьмек гудачни, я Рагьман? Инал акурда афарар. Ингье, чинал. Са чуналайди хъчад афарар тушни? Вун яни акъатайди, мад хъчади афар хьанвай авурди. Де элкъуьр я кас, ам им хьана вуч я? Элкъуьрна вуч я кас, элкъуьрна тур жува. Гила зун вун хьана веч кӀвале? Ваъ, хъчад афар, шурад афар хьана. Хъчар хапака ахахъда, я Рагьман, ахпа вун шурадикай крар. Шур кӀантӀа, малаз идал кямазни. Ваъ, кӀандач, къари. Хъчад афар, хъчар ахахъдалди, жува элкъуьрна я, жува нена. За шурадинбур шурадай вахт атайла, гьабур элкъуьрни ийида, нени ийида. Гьуьрметлу дидеяр, бубаяр, заз чиз, чӀалал акьалтзавай, чна гъил кьуна уьмуьрдиз рекьиз гьазурзавай чи балайри сифтени-сифте яз диде лугьудай гаф чирайтӀа, уьмуьрдин кьисметдалди чи аялар гьиниз акъатайтӀани, абурун мецел гьамиша лезги чӀал амукьда. Эвер гузва къе за вири лезги диде-бубайриз, геж тахьуй. Хайи чӀал я дидедин зи къуватни зи гьунар, фейитӀани гьина зун, кутазвайди захъ лувар. Заз дидедин лайлаяр авур чӀал я лезги чӀал, зи кьепӀинин хиялар авур чӀал я лезги чӀал. Асхарова Тасик, мад зуьгьуьдуьшкан фераяр сад-сад чуьнуьхар жезва. Секинат бажидин гьуьндуьшкадин шарадрик сикӀ акатнаваз жеда. Абурукай гьар юкъуз сад-кьвед хкатзавай. Лапагарни малар хуьн Рагьманда хьтин, гьуьндуьшкаярни къазма хуьн Секинат бажидин хиве авай. Йикъарикай са юкъуз нисини жедай береда лапагар кундиз яна, къазмадал хтай Рагьманда хтивай Секинат бажиди хабар кьада. Туш кван, къари, чай. Ваъ, я къайгъура, сикӀ рикӀ гьазлат авурди. СикӀ-микӀ ваъ, гьуьндуьшкадин фераяр-мереяр гьалтна. Гьина? Гьарна. ГьикӀ гьарда я? Сада тӀани куьруьн тара кӀаник, сада чи муькуь кӀама, сад гуьндуьз керец тарак, сад яргъи рекьиз фе. Бес акурла хкудзава чи Рагьман, шумуд югъ я абур квахьна. Винин сикӀрин арада вуч меслят хьанатӀа, Чин тийизвай виляй хкиз хьанвач. АкӀ жеч хьи, я рагьбар, зун фена къекъвейтӀа, жагъидатӀа яраб. Вун шикӀ ятӀа къари, зун сикӀре тум я, ви текъвей чизвай ферер сикӀре тӀуьнвайди. Гьи сикӀре, я рагьбар? Гьа вуна завай хабар кьун сикӀре-микӀре. Вун мицала зун уьзягъдиз къекъвезва, дуст-уьлуьз хъвер тул я, къалхан я зенгина, лезги чӀалал рахазва зун, хъуьрезва, вун зи халкьдин куьтягь тежез девлет я. Зи лезги чӀал, дуьньядал вун ала я, чими рагъ хьиз вун гьакьван чаз багьа я, агъзур сарлай рахазва чун пара я, шербетдилай ширин я чаз лезги чӀал. Дидед бала гьикӀ хуьдатӀа, дидед чӀал гьакӀ хвена кӀанда. Вилин нини гьикӀ хуьдатӀа, лезги чӀал гьакӀ хвена кӀанда. Зи хайи чӀал гуьлуьшан, адан мана дерин я. Заз дуьньяда виридалай дидедин чӀал ширин я. Чахъ чи чӀал алай хьи, чи чинни ава, абур кьведни сад хьиз хвен кӀанзава. Гила, балаяр, чун лезги къугъун къугъвада. Мани язавай кьван вахтунда гадайри элкъвез столдалай кьуьл ийида, мани акъвазарна маздини. Гадайрикай сада папӀах гахчуда. Низ папӀах гьатайтӀа, гьада гьа папӀах алукӀна кьуьл ийида. Вичиз рушни хкяда. Гирей сифте къачуна. АлукӀ, Гирей, папӀах. Эвер рушаз, Гирей. Гадайри ша чна, ма гадайри тапар яда, Гирей. Аферин, балаяр. Ша гила чун рушарихъ галаз къугъвада, гила гадаяр акъвазда. Мадина, Мадина, ша Мадинадал чна яру келех алукӀна. Эвер, Мадина, жуваз са кьуьл ийиз гададизни. Квез къугъун бегенмиш хьанани, балаяр? Аферин. Бубайрин мисалар, гафарин къадакьар я лугьуда. ЧӀал хайида эл хуьда. ЧӀал такӀанда халкь кьан жедач. Дидед чӀал чиз я инсан, чӀехи бахтуникай магьрум я. ЧӀал дидеди кӀанда, кӀвал бубади. Чахъ дидед чӀал я лезги чӀал, ам чи руьгьни чи мез я, жигердилай къарагъзава, ам лезгидин нефес я. Цавара авай картар я чун, чилера авай Гьавиляй чун чи балакӀарин кӀвалер я. Халкьдин рикӀ алай зари, арифдар, гьахъ хвейи къази, кӀеве авайбуруз куьмекдин гъил яргъи авур жумарт инсан. Халкьдин рикӀерикай хабар кьуна, теснифай гуьзел эсеррин кирам, чӀалан устад. Халис милли шаир. Милли шаиратдин нурлу гъед. Ялцугърин Сувал дагъдилай дуьньядихъ галаз рахай зари. ИкӀ туширтӀа, Мамрачви Къазанфара Эминаз еке гьуьрметдивди азиз стха лагьана, ихьтин къимет гудачир. Аферин ваз, ви чан сагъ хьуй, эй азиз. Ваз несиб хьуй женнетдин багъ, эй азиз. Алай йисуз Етим Эмин дидедиз хьайидалай кьулухъ 180 йис тамам хьанва. Къени еке шаирдин эсерар чи халкьарин мецерал къекъвезма. Етим Эмина муьгьуьббатдикай ва дагъви дишегьлидикай лап гуьзел жавагьирар кхьенва. Ингье абурукай сад. Эмин ва адан яр. Фимир назлу зун къвезава, дердини дарман на зани. Фимир назлу зун къвезава, дердини дарман на зани. Зун дели дивана жезава, зи дерт чидай чан на зани. Зун дели дивана жезава, зи дерт чидай чан на зани. Къизилгуьлди ухшар авай, жасав якъут къашар авай. Къизилгуьлди ухшар авай, жасав якъут къашар авай. Уьмуьр 15 яшар авай, дуьньядилай масан на зани. Уьмуьр 15 яшар авай, дуьньядилай масан на зани. Гуьзел я заз гьатна ви дердина, йикъалай къуз зи гъам артух жезава. Еридиз я гуьзел зун аваз женгина, за валай гила дугъри хабар кьазва. Серди гуьнгер, на квез хажалатда, зун дуьньядал акунатӀа ваз ава, заз хабар я ви дердиникай заз чида, зани на квез гъам пияла хъвазва. Дуьнья са сад я, метлебар жагъайтӀа, тахьайтӀа туш за лагьайвал тахьайтӀа, жафа хьана вун чарада тухвайтӀа, шумудни сад ви дердиник кузава. Серди гуьнгер, на кӀусни къайгъуймир, зи гьакъикъат кил кьванни хьухь чӀинчир, икьван гагьди нив авуна за ви сир, вун куьз жеда, зун гьавиляй яр язава. Эмин, гада, квез виш атай йикъара хуьз гайи шиир дуьз тахьана чкана, са югъ са сифте туш, хейлин йисара на зи уьмуьр бертава яз тазва. Гуьзел ханум, зун жалалди гайи туш, гьич са чӀавуз гъам рикӀелай фейи туш, гьич садрани сир чарадаз гайи туш, гьар вахтунда Эмин вуч жезава. Фимир назлу зун къвезава, дердини дарман на зани. Фимир назлу зун къвезава,